You no wan talk who buy you this phone? Eh? I dey talk, you dey smile. You no wan talk who buy you this phone? I think I dey see o. One man don marry, another person don buy am phone. Two camera for that matter. They don buy my wife two camera. I think I dey see problem. I dey talk, you dey shine teeth like goat wey dem wan roast. You no wan talk who buy you this phone? My friend, shut up. You know your problem na poverty. Why you no fit calm down make I tell you who buy me phone? Eh? But I dey ask you since, you no gree talk. If I ask you more now, you go say na your bestie. Bestie dey buy person iPhone 11. Since you no fit calm down make I tell you who buy this phone for me, eh? Do that thing wey you wan do. I no even get your time this morning sef. Allow me o. Allow me to rest. You see, for this house, you no get peace until you tell me the person wey buy you this phone and the person intention of buying this phone. Enwere mgbe m nwere peace n'ụlọ a? I never get peace for this house before now. So let the violence continue. Ha, poverty, you have done it. Poverty, you have pushed me to the wall. This is the extent and this is the height of it. You get anywhere you wan push me to than the wall? I don reach the wall. Oya, push me inside the wall, poverty. As you dey talk, you dey shine teeth. As you dey talk, you dey shine teeth. Na bad thing to marry fine wife? Small time now you go enter Facebook. My friend, for your earlier information, na Facebook I dey like this. Make I show you. Hey, they don collect am. They don collect my wife. They don collect my wife. Hey, what type of world is this? You go return that phone back to the owner. You no go use am for under this my roof. Which roof? You no go use am. I say which roof? This ụlọ akwụkwọ na you dey talk. You are calling my house ụlọ akwụkwọ? Eh? My beautiful edifice, you are calling it ụlọ akwụkwọ? I don't blame you. Na those men I blame. When I see person wife, they no go leave people wife to rest. They go buy gift. They find who they go deceive. And finally, they don deceive you, and you don fall enter their trap. My dear, the way you get na because of say I even gree marry you. Hey, Jesus. And I even like you small as my husband. If not, eh, fire! Una dey see, they don like me small. They have reduced me to nothing. They dey like Global Boy small. I no blame you. Na because of that phone wey dem give you, na make you like me small. But no worry, I will evict it. I will evict poverty from my life. Just give me 6 months. I will do it. Trust me. Oya na, no be by mouth o. Do am make we see. I know say na bestie go buy you this phone. You no go pass bestie. Bestie, bestie. I know them. I know them. You know your problem na poverty and pride. Na im dey do you. You, I will show work and I shall see it. Poor man, do am make we see. No problem. No problem. Continue. Na those men I blame. Fear men. Anybody wey wear green trouser, fear am. Na man. Na evil incarnate. Na to get and get small money. They don collect person wife. That na their work. But my God in heaven will judge them in their own fold. Hello. Good morning. Yes. See, thank you very much for everything wey you don dey do for me o. I really appreciate. Thank you. I no know, without you, I no know wetin I go do for this life. People for dey laugh me. Yes. Yes. Okay. Help us o. Okay. Come. Come there. Na who you dey talk to for phone? I say na who you dey talk to for phone? How that one take concern you? Oh, wetin concern me? So I no fit know who my wife dey talk to for phone? Eh? You don reach that extent? This man, be calming down. Why you dey hurry? Why dey hurry? Every time, gru, gru, gru. So if they talk about, you go fit beat me. You dey find where man touch you hand. If I touch you hand, they call it domestic violence. I will never lay my hand on women. Never. I will not try that. My dear, the only thing wey you go fit use beat me na poverty. Jesus. Which means you don already dey use and dey deal with me already. So apart from poverty, nothing more. Eh, no worry. You go open your mouth. You must tell me person you dey talk to. You go open this your mouth. Tell me who be that person you dey talk to. If you like, steal my money and buy card. Hey, which money? You even get 1 naira? God have mercy upon us. Make good don come. Trouble don. You, I think na you. Eh? Na you. I think na you dey turn my marriage like fan. And you, you don reach the extent dey carry man come our matrimonial home. Eh? Oga, I will deal with you today. Mr. Man, leave me now. Eh? Auntie, who is this now? Onye a wụ di m is my hunchback. I don tell because this person no fit be my husband. I don carry am for my back like this. My back don dey pain me. This is the end of it. I'm very sorry. Eh? He can't work in my father's company. He cannot. No. Eh? Do you know she's my auntie? You see person wey wan give you work, you don use this your green green spoil am. He wan give you work for your father company. Udo, udo dịrị gị. Sorry, sir. Don't touch me. Now you don see wetin I dey tell you. I tell you. This is how you guys behave here. Eh? That means you've been maltreating my sister? Yes. No, sir. That means my sister don't eat well in this house. Of course. She ate ofe akwu this morning. So you want to give my sister high blood pressure? No, sir. Sir, anytime we quarrel, I need to give her cold pure water to drink to bring her pressure down. You're a useless man. No, sir. Someone like you don't need work. Sir, I'm sorry. Mere m ihe, nwoke a na-enye m nsogbu, disturbing me every time. Hello, Sergeant. Good. Pick him. Sergeant, please come to number 14. Tell you. Star Drive. Oga, please, please, please. Yes. Officer, he's the one. Pick him. I'm a choir master in St. Patrick. This Bronco. Hey! You have to have capacity. This world can be something else. That guy cannot survive it. Nobody to help that guy.